Shalom kepada jemaat yang dikasihi Tuhan. Pada hari Paskah yang ke-25, saya ingin mengajak kita semua membaca firman Tuhan 1 Raja-Raja 19 ayat 15 hingga 21 dengan tajuk besar Satu Langkah ke Satu Masa. 1 Raja-Raja 19 ayat 15 firman Tuhan kepadanya, "Pergilah, kembalilah ke jalanmu menuju gurun Damsik. Sesampai di sana lantiklah Azahel untuk menjadi raja atas Aram." Ayat 16, "Lantiklah juga Yehu cucu Nimsi menjadi raja atas Israel dan Elisa anak Safat dari Abel Meholah untuk menjadi nabi untuk mengadakan engkau." Ayat 17, "Nanti sesiapa yang terselamat daripada pedang Azahel akan dibunuh oleh Yehu, dan sesiapa yang akan terselamat daripada pedang Yehu akan dibunuh oleh Elisa." Ayat 18, "Namun demikian aku akan membiarkan terselamat 7,000 orang di Israel, iaitu semua orang yang tidak bertekuk lutut kepada Baal dan semua orang yang tidak menciumnya." Ayat 19, "Maka pergilah Elia dari sana, lalu didapatinya Elisa anak Safat yang sedang membajak. Ada 12 pasangan lembu di hadapan, sementara dia sendiri membajak dengan pasangan lembu yang ke-12 itu. Elia berjalan melalui dia seraya melemparkan jubah kepadanya." Ayat 20, "Lalu Elisa meninggalkan lembu-lembu itu dan berlari menyusahkan Elia. Katanya, 'Izinkanlah hamba mencium ayah dan ibu hamba dahulu, barulah hamba akan mengikuti Tuan.' Kata Elia kepadanya, 'Pulanglah, adakah aku menghalang kamu?' Ayat 21, "Lalu dia berhenti mengikuti Elia. Kemudian diambilnya 2 ekor lembu dan disembelihnya. Dimasaknya daging itu dengan kayu api daripada kul lembu itu. Diberikan kepada orang ramai, lalu makanlah mereka. Setelah itu dia segera mengikuti Elia dan menjadi pelayannya." Maka demikianlah firman Tuhan. Apakah Anda rasa ini berputus asa terhadap sesuatu yang Tuhan perintahkan kepada Anda? Adakah halangan itu tidak pernah berakhir? Tantangan yang menghancurkan atau komen negatif itu melemahkan semangat? Elia tahu perasaan itu, dipanggil untuk bersuara menentang Israel karena penyembahan berhala mereka, tantangan mereka untuk menghancurkan dan melarikan diri. Kemudian Tuhan menampakkan diri kepada Elia, melayani dan mengutusnya kembali, menunjukkan kepadanya langkah seterusnya yang perlu diambil. Melalui ini, Tuhan meyakinkan Elia, "Aku nyata, panggilanmu nyata, aku menyertaimu, sekarang teruskan." Murid-murid Yesus juga tahu perasaan itu. Selepas Yesus disalibkan, mereka dihancurkan dan melarikan diri. Kemudian Yesus menampakkan diri kepada mereka, melayani mereka, memenuhi mereka dengan kedamaian, harapan, dan kegembiraan, dan mengutus mereka kembali dengan arahan baru dalam Roh Kudus. Adakah Anda rasa ingin berputus asa? Mari bertemu dengan Yesus, berkumpul semula, menyerah semula. Biarlah Roh Kudus memenuhi Anda dengan kedamaian, harapan, dan kegembiraan. Biar Yesus menunjukkan langkah seterusnya dan teruslah mengikutinya selangkah demi selangkah. Ayat firman Tuhan Ibrani 12 ayat 1 hingga 3 berkata, "Marilah kita berlari dengan tabah dalam perlombaan yang telah ditetapkan Tuhan di hadapan kita, sambil terus memandang Yesus. Jangan menjadi letih dan putus asa." Jadi mari kita renungkan ayat firman Tuhan. Sekarang, apakah yang Tuhan panggil Anda lakukan? Apakah perkara-perkara khusus yang Dia mau Anda usahakan? Mintalah Tuhan untuk menunjukkan langkah seterusnya. Biarlah Roh Kudus memenuhi Anda dengan kedamaian, harapan, dan kegembiraan, dan teruslah mengikuti Yesus selangkah demi selangkah. Marilah kita berdoa. Yesus, berikan saya pengalaman baru tentang-Mu. Roh Kudus, penuhilah saya. Tunjukkan saya dengan jelas apa yang Tuhan maukan saya lakukan. Tunjukkan saya